Джашла. Бек аламат миллетге сау болугъуз чакъыргъаныгъызгъа. Энди биз ишибиз юсюнден тюбешгенде, игиге да тюбейсе, аманнга да тюбейсе, адамны сёзюне да тюшесе, юйюнге да таб джыйыла болмазса, алай болса, сизни ишигиз бизден эсе аман тюйюлдю, сау болугъуз былай кюрешгенигизге. Джырны магъанасыны юсюнден ма биринчи бир сёзле айтхан эдим, кертиси бла джыр, орусча айтханда, из песни слов не выпилишь. Джырны магъанасы. Джыр миллетни, кертисин айтханда, энди кертиси да бек теренинден келген бир затды. Миллетде джыр болса, миллет джашар эди. Тири туруп. Бюгюнлюкде омарны джырларына тынгылай келсенг, мен ол пакетден къоялмайма, къалай да айтайым. Омар этгенден да, былайда сау болугъуз, келишдирип, Омар бла тенг этген. Алма барады ол. Омар аллай къаяды, аллай ташды, биз андан бир бёлюкчюк алгъан эсек, Аллахха шукур. Мен эсимде, мен 3 джыл ишлегенме Омар бла. Более 400 песен записанных, энтда къолумда да джазылмай къалгъан уже бир дагъыда. Омар бу джырны тюзгени къалайды десенг, баягъы сагъыш этип айтып, аллай баш, аллай, не билейим. А человеку было 80 джылдан артыкъ болду. Энди айтама да, мен кесими юсюмден айтханда, мен джырчы болуп да десенг, 10 джыл мындан алгъа, тюйюшюрге да болур, мен аллай затдан алгъан деп. Аны Джафар айтханлай, 95-чи джылда Торгъа келип, барып келгенден сора, аны тартып кетген мени бошалмагъа. Так, эски-эски джырлап айтайым. Подвалда бир алмасты, знакомый, багъырап, бир затланы кесинге. Артда уа магъанасы болгъан, кертиси бла да тынгылы джырларыбыз бар. Бек тынгылы. И ким да не зат джазсын бюгюнлюкде, ким да не зат этип кюрешсин, джангыз бир джыр бла бар айтханларын, этгенлерин келишдирирге болур. Конкретно, былай айтайыкъ, кертичилик юсюнден айтып келгенде. Адам къалам бла джазгъанлыкъгъа, халкъны эсинде къалгъанлыкъгъа, былай айтханда, ол башхаракъ. Историядан терсирек зат болмаз. Карамзин приписывал три раза историю Руси три Екатерине по её велению. Былай, алай джаз, былай, алай джаз. А в песнях всё это осталось. Какие-то народности поют, где что, как было и происходило. Тогда алып кетгенди, къалам бла джазгъан кетди. Так что, джыр бла джашар насып Аллах барына да берсин.